あまりにうるさかったので、耳を塞いだ。あまりに。So much that, to, used to express an excessive or unexpected amount. 考えれば考えるほど、この案は気に入った。ば、ほど。The more, indicates a proportional relationship between two actions or conditions. これには、私ばかりでなく、他の多くの人も不思議に思った。ばかりでなく、Not only, but also as well as. Emphasizes inclusivity, stating that something applies not only to one aspect, but others. 今は電話があればよかったと思っている。ばよかった。Should have, it would have been better if, expresses regret about a past situation and suggests a better outcome. あんなことはすべきではなかった。べきではない。Must not do, should not do. Indicates that an action is not advisable or morally wrong. 私は別に彼女が大嫌いなわけではありませんよ。別に、ない。Not really, not particularly. Conveys a lack of special emphasis or significance. フランクは玄関からそっと外に出て、短い足で急げるだけ急いで家に帰った。だけ。As much as. Indicates the extent or degree of something. 次に拓也は錆だらけの冷蔵庫の扉を開けた。だらけ。Covered all over in, full of. Describes a situation where something is filled or covered with something else. どんな場合でも、いつも自分らしく振る舞うんだよ。どんなに、ても。No matter how. Emphasizes that something remains true or constant regardless of the conditions. 寒気がこみ上げたとき、ふと恐怖を覚えた。ふと。Accidentally, unexpectedly. Describes something happening suddenly or without much thought. 多くの人が
運動する時間がないと考えがちだ。がち。Apt to do, tend to do. Indicates a tendency or inclination to do a certain action. 彼はふとぎくりとして我に返った。ふと。Accidentally, unexpectedly. Describes something happening suddenly or without much thought. 私は寝に行くふりをして2階へ上がった。ふりをする。To pretend. To act as if. Used when someone is pretending or acting in a manner inconsistent with reality. 信じるどころか、そうなることを知ってるさ。どころか。Far from, anything but. Used to express a surprising contrast to a previous statement. 出会った人々はお金を欲しいだけ持っていて、何の憂いもないように見えた。だけ。As much as. Indicates the extent or degree of something. しばらく前、私の留守中に何か起こったようなことを言っていたね。中、中。During, throughout. Describes a period during which an action takes place. あんなことは起こるべきじゃなかった。僕が不注意だった。べきではない。Must not do, should not do. Indicates that an action is not advisable or morally wrong. どのようにして対処すべきだろうか。べき。Must do, should do. Implies a moral obligation or necessity to perform a certain action. 真実はフィクションよりも奇妙ばかりでなく、また劇的でもある。Not only, but also as well as. Emphasizes inclusivity, stating that something applies not only to one aspect, but others. どちらの方向へ進めばよいのか。ばいい。Should, can, it'd be good if, suggests a desirable or recommended action.
私たちは結婚式当日、あまりに忙しくて、何の考えも抱かなかった。あまりに。So much that, too, used to express an excessive or unexpected amount. 私は苦悩のあまり病気になりました。あまり。So much that, used when expressing not much or not very. 喜びのあまり、万歳と叫びたい思いだった。あまり。So much that, used when expressing not much or not very. 聞けば聞くほど映画みたいだな。ば、ほど。The more, indicates a proportional relationship between two actions or conditions. じゃあ、どうすればいいのだろう。ばいい。Should, can, it'd be good if, suggests a desirable or recommended action. あんな話をしなければよかったね。ばよかった。Should have, it would have been better if, expresses regret about a past situation and suggests a better outcome. 私は喜ぶべきか悲しむべきかわからない。べき。Must do, should do. Implies a moral obligation or necessity to perform a certain action. あなたの体も心も別に悪いところはない。別に、ない。Not really, not particularly. Conveys a lack of special emphasis or significance. 彼女は一日中ずっとお忙しかったものですから、あなたに今までお目にかかれなかったのです。中、十、During, throughout. Describes a period during which an action takes place. 彼の手はシワだらけで、関節ばかりが大きかった。だらけ、Covered all over in, full of. Describes a situation where something is filled or covered with something else. 苦
暗い中で見ると、絵は陽気な雰囲気どころか、亡霊のように見えた。どころか、far from, anything but. Used to express a surprising contrast to a previous statement. まだ意識を失っているふりをしていなければ。ふりをする。To pretend. To act as if. Used when someone is pretending or acting in a manner inconsistent with reality. 疑いは人の弱点としてありがちのことです。がち。Apt to do, tend to do. Indicates a tendency or inclination to do a certain action.